Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi umurobiri ukubwatya nigobekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka eyo nigo balinse y'amorokeryo y'abayibuli Wakire bya omwancho murigereria bigeta sene Ndizi TV ne mambingi nende tokomerana asomoro bilio bwensa kya bono mambia astogo kwaliga ne bene omwancho murigereria kerere tkoria Jumatatu twachakire wiki bene boka sango ime omorobeli bwensa kya bono mambia tomanyingonga yokobwati omorobeli koru otomanyenga Akyo beretie soko chaka litko liago sangana into mwanchu murigereria eneke ngango turore babere batatu na bago kubaganiria litko ligia manyanga kya bayire bago babogete ngakya basani bago babogete so sensemerie mitandao ensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Bwe wasangana ntekerengeri kiago gwetrase namba yesimi ya 0792192834 elinde tabetoko sanga asobwa mu manchu mulire kali litkolia Jumatatu nigo togo sanga toyimurikira amangana arengete siasa akerera abige koraga ensa eyemo ya bono mambia nigo turabeto kumirana nere Mr. Kefa Sagana oiturabeto kumurikira amangana arengete amagendero ase wodilia ya gesusugo nachiko bakawikirane studio nabigo gosanga na intwe ase obwagalire terane kerubo Frida olio kwaneke bana chibi channel yogiria gutira sole ase nchira ya bene nere nyanchama Abigail kikoigura mariogia ya abeire gagosoa asembeo manyanga morogerio bwensakia obeire guguchaka na nchenkoro kwa Jove Maangi boka soa asomorogerio bwensakia imambia ya bono turoyo motura babere tobe toko ba livwa elimo mashabiki tukuru ase county ya Kisii county Nyamira county ya Nakuru county area ya Kisumu county Chonsi Mensiti ya Kenya county area yomochomo nene bwense ya Kenya Nairobi mwensi soa ime yomorogerio bwensakia mashabiki tu asichinze chirichisico twabe tukubane bene asomorogerio bwensakia imambi ya abono na mange abera kolekana ase weekendi astora tukumanya bene ase mambi ya abono mwanchumurulia Ndizi TV so ase umuroberio wensakia imambi ya abono ase kolende entunde ntangane buna botambe nigotokwa tukumanyi ayabera kolekana entunde akabere amagazeti n'entunda ya gatatu abanya goswa ase ensemo elia yogosanga nabagani kera chikuraga chinsebere Chiabono mambi ndobe tugusanganere Ayubu Tumbuko rwa ase ward area ya Nyansiongo abegatwerera anemono igoro ya siasa namagendro ase ward area Nyansiongo nyoranga nigo babete babera sika batabwate mu MC Maega yekigambero gutuguterare obugui woyo tole tukoba omo MCA bona be otomanya subwa galenga na kibabe utira Maega ase ensemo area yo gutwara umuntu ko barwanira ase bunge area ya Nyamira nabo yigo abega ukwanira anemono iganga ya yigo chukwamerelie keroge kyobo MCA nabo yotebanga ninki arabe gago ikirani kolende buna botambe torachaka ali tuko ni tokora Somali ngana lya Nyasaye ekibungo kirituko bunage koletwa sole n'umurubirio w'insakia awasoma kweli tukulira ngo torato wasoma kuru asigitabu kimerenganyo ekibungo 13 ogosoma kwaye emerongo ebere omuntu ogotara nabantu abangaini nigo arabe amongaini kolende oyo gosanga nabaliri nanyorwe namabe ekyo nekibungo kirituko bunakialetwa sole n'umurubirio w'insakia Murilia Ndizi TV lingana linya sali abire ligo tote binga kero utana bantu abangaini
yokogendera koba omuntu rumongaini kolende kerutara n'abantu abali nigo koba okwenyora n'amabe nekero gutara n'abantu bakoromokia nigo koba bakogenderia asubugima bwao asekerenga kimambi abaneli otebinga regereria ngombantu kiaba ogutara n'abarobu matenga noyena ebuno musae ebenga nigutara n'abantu abaibi nebanga aituli moibi abantu abaibi nigo ranyolenga litukelimo ose oibire gento mutoke morenere maete gore no muibi ni wakubo muibi lakini kolende kura utara n'abantu abaronge nigasama tukonsi orabe wakuba ase oboronge tuyochwenyora n'amabe wakire bya Frida wakire bya Job na kikwabukira njembya mbogete munguru abera tuyolere mambya bono weekend ni ntambe alenge kolende obeire gagotwanchera twabetokora litukuri alena ngansire mambya bono iga toinyore abana bali babete bagusiria obugima bwabo ase county area ya Nyeri ndocenga obututukano bwabere bokwene kigwa ase chiskuru ali ase skuru area Endarasha yoka anonye omuliro nobete kubwata ase skuru yaba iseke ya Isiolo egonga umwanchi umurigereria nabagotumengora bene asabana bali ba Endarasha Academy abasiretiye obuguma bwabo kubwatikana no mubasokano obumuliro nabagosange kerengereri kyayenga ningi kyaberege kwene kigwa ase chiskuru cyabonaga nerebu yake gima maite engana ego ichani nelinga kubwatikana ngano botukiboga ndrate goikera chinga gichiabono nyabere korokananga nigo eskuru elia okoranga nigo abana abalenge kurara amo kegima nabo igo kera abana bakurara amo konyoranga nigo ase eskuru elia nonyanga nigintu kyalibo kubaga abana bekerasi ekene kerasi kende kwa konyoranga ni chibao batenga chi cardboard na chiare kobe kugali chi chibao igobole ndibwe chi skuru mboli bya ende Frida yentonkere ngane tuba tokwebuli mambya bano nakiye kunyale kaneke roko genda ase skuru chikoro mwana obo omuyibuli nabo gwanjirwa so birasime batedo muto lakini tayari wanjirwa so kora kyogo ichana by the way bali babekira usine chi class rep babekira se omete tarikiro mwana tarikiro muyibuli oranchiru kuyeso ase edomwe omwana no yogo Frida no tarikiro muyibuli obwate kirengekea ocha saba na bonse igo tali bonse bako bala udigo so agali ase edomwe atokate banga onye babwate chi class rep nginyo tenga ase ntunde ntangano sase tamu ntangani ngo babare allowed baraso mwana babere gakubeko baranga kieskuru eliere lakini kogendera ngo tangu bari kwa avoid amangana omwana no yogo Frida mangana kiaya no omwana no yogo nande na yogerete kubwateka no kuiro omwana ugase skuru ye na yogerete nga skuru eliye bwate genderete mai tobe kukurusia muru abeburi monsi murusia bana skuru tiri kogendera omwana no yogo no bwenda tobe kukurigirike gimomanyenga omwana oyo mbu yamenyete Frida nakito bwatete chipatro ni chimatro na skuru elia nakito nakichi class rep chibekira se skuru ni ndigeti kumanyanga na kyumwana nakora Frida omwana no yone Frida igo ikomo ikasakora mbabwanda tabayiguli bagali abene bamanya ki abana babamenyete kyagere nchira nero ranyole ngano no bochenu mboyo chiskuru chinde bochenu mboyo abani bachane igondo chinga nebwenete Frida baba kubata machika ali abeteka kobeko bana chiskuru chinyigo nyoranga abana ebitande ebituma ine endo konyoranga wetira nonyanga no murobeli oli otanga 100% transition chiskuru chinyinga abana ibabete bako so form 1 baka wikira so konyoranga nigo abana bandi bakurara nonya nase ngake ku dining hall nyombe misangirikana igo lakini koleni ndo chinga nebwendrate ase tobe tokulili intubunense aicho ya Kenya tobe tokulilinga na kia abana baitu bakomenya sti school na machiko aliyabe egakubwatiwa alafu chi school chiri chibate chi boarding ambabweneta babe ku muntu gali okulenda abana bali botuko agatwaro chinguma gostewete chinguma ngase school ya Endarasha nigo babete siekererwa korosiko which means nga kendrigion sinakeba aseta yobarabe bagutamagoche igo baligere no ene chidom chitware go sino ene chidirisha at least ekerege ndo kyabeire abana bali nabo bakwigora basoke
beko nyaso mabwabo ere buja kigima na to beto kwene kinga emibasukano engabune ye terigo chi kwene kibwa ase chisukuru kabisa sikulindira mange abeire ga kolekana na kwene kigwa imene skero kongorwa gusi ase toro chinga omo seneta we county area Nyamira okongo mugini abeta we soki bene na okwanera anemono igoro yenchero mu governor we county ya Nyamira abete gakwireneria amaborio chinga kyabeta ukira na bosi bunge ye senate nemono ase abete atebanga nabe gakogendera kumulekera obukoreri ase county area ya Nyamira ndete goshikogoswa nonde wensi tengo torarango na area yo senate we county Nyamira abwate kero mwaka nyagarama araire ngana liyo ngota kunga chiwa saija tome tuchi milioni 18 abantu bachiko koro mukutano Kisumu ingo da baba sakara nyari gara buya ote bina bibi ndonale ko bo abo bona ngaina asadi abo ni sa itiken ne bintu binde so modi da banga chiwesa otoko de ucha tome 35 million lakini togo chikolire torachi achira 68 ore ninga debi mogabana ekero gocha gore ne die bintu nebi wacha ne bank statement ikera nyo no wakiri na relie sogete relie esoete abunisa litikenda bantomi ebina bingo kora buno mosena na bero tobauti nero yongo mosabo mogabana tanya gochandika gotaba ngoko ngabere ndabweka no olio kabere ngakera chumo gaiteiro bisi italio tokwani chita idigo chio obisi yanengo janake breki saba na inchi na ira na nairo ama sakarate aba batumiete 1575 omodi toto tenge esaro jo mukutano bete chimine tichire na abantu baseineti yochire 1200 chio omodi toto tenge esaro jo mukutano bete chimine tichire na abantu baseineti yochire 1200 chio ona akirende chichinde 375 ngaichi achi aina arabete gako ene kigwa umwanchi umuriria chinga ki omuseneta we county ya Nyamira abete gako mulikira obukoreri we county yo anene kubwatikana ne chinkwa na gose nenchera omugabana we county yo amosinyari babete gako ireneria amaboli nigabere gako lirangana chikwene kyanga e county ya Nyamira teliko irana magegana ndenegendera gwikirania obukoreri bwaye ani ngane goichani kigimekero omugabana okira na bosio bwe bunge ya senate obaga gusinyo kwireneria amabolio maetekero gwikirana no bwene tubwe bange frida tari ngoko endalie maito obuno bosoko bune na saba menyi be county Nyamira gwikira bono iga nigo basinyirenga ibakwebisa bakobisa abosi bwabo kubwatekana ngane bikoro by'ucyane na mangana yo endratasi mwako no yo ino frida aiga no montago tebanga ekero kwenda umuchi Nairobi otebenga nchinkoro ku Frida Kerubu no montago tebinga na ufukai mukisi na omogoko no rugo chokonyora Frida Kerubu montago tenga ukai mukisi okogoka Frida usaka mawago ngayo yako usaka kogeju I'm proud to be a Kisibana. Simba ni taya. Bono boy kono ne bunge county eyu omo speaker tukaranga no mu clerk bakoreneria mangana ndatai amangana manga kono chinga bono obukoreria se county eyu mbugene to bukumulikerwa sobwagare bangire mbomo no geriobo bono nje nerure ko bakorere emirimo nerure ko okorera amenyi be county ya Nyamira emirimo ase kolende nje no chinga bono ne bwendete abarayi babe bakwebeka boronge bago kumanyanga emirimo egendete as county babe bakumanyanga kibese chigutumekwa kegera maboli nale abete gakoboli wa makunkegima ase go ningana turabe tokenda komuleka kegima linde kwene kinga abamenyi be county area Nyamira ngo chikonyora bale obokoreri obuya egetambukiro kebweneta kuligirirwa by the abarayi wasaba menyi be county ya Nyamira
mambia tiga bono bararemererie miaka yiga yatigaire ase kurinda matuka bocio tiga barigererie nga morai kiuri bakubika obisi muntu bagochora go service na bwate qualities chikobo morai erinde bavoid obosoko obokobo kemetete bosoko obokobo kamugusino muntu mwangaini kabisa ime university ya Kisii nigo litkoria ijuma babete bako aligania omoroberio buko aligania aborokia abageni bose first years omoroberio bete gukiranwa no mu vice chancellor we university Nathan Ogechi asabeta kwenekinga omubaro wa boroki wa babete gukirana ase skuru yesu mwaka omutangani nigo bare kiribu isano na ibere robot babete rukwalinu no musaki ito mangana majia Mildred Momanyi aborokiwa gwetania chiribu isano na ibere nigo bariganigwe ase university ya Kisii na yengorengana no vice chancellor we university you Professor Nathan Ogechi. We had 7,700 students placed here. Out of those 7,700, including those who had deferred last year and the other years, we have received 7,329, and we have had a week-long series of orientation, and all programs in the university have received the students as was expected, and we are glad. Ukwana nabaliki ime university yonigo Professor Ogechi ainekiribuna ya serikali ya swananire no muruburi bukubalikia aborokiwa asekero yomo alikiwa ataligosabwa besa endeyonsi na gukwanira igoro yogwa appeal ase okubekwa kibandi kitabwenereti. We are also most grateful that the government has supported the students. We have not charged any student any money. We have not turned any student who didn't have any money to give for their household contribution. And we have kept on talking to them about how the system works. We are glad that in the course of the week we had our colleagues from HELB and the University Funding Board come to tell them, especially those who felt that they were wrongly banded, on how they can appeal. And we are looking forward to having the results out in 3 weeks. Amasomo ni gara chakeli tsikole Jumatatu ase Professor Ogechi akire ababatani bonsi aso kubatira nokuya kwekirania omurobuli yobuya naboigo omuchando bobomenyo boborokigwa abo no chekoera. Meanwhile, we are beginning our classes. Lectures will commence here on Monday at 8 in the morning as we move to the climax of the year, which is a graduation that is coming on 17th December. We are happy about the support we have received from everybody, from the community particularly because we do not have adequate accommodation. The members of the community have been so good. They have provided accommodation. The students have been so good to assist their colleagues to settle down. And we also want to thank everybody, particularly our colleagues from the Ministry of Interior, for ensuring that we are all secured. Our major challenge will usually be a little bit in terms of accommodation because we don't have adequate accommodation on campus. We only can accommodate 500 out of the 7,000. But that's a problem that is not a serious one because the community around has provided the accommodation. Na kubatikana ningana University ya Nyamira ni Ogechi atebire ikinege tambukire kiagia serikali kubeka university yo na neche gukonya ase amangana ya kerero. The Universities Act is clear. The government shall attempt to establish a university in each county, starting with the counties that have no university. So the people from Nyamira and other stakeholders have made a request, and the process of establishing the university college has commenced, and we look forward to having the Commission for University Education give us their report. No, there is nothing competition because if the university started, it will be under our mentorship. And when we mentor a university, we want to ensure that that university does not look like us. It will have a different character. And the character that we hope will come out eventually from that university is a university that is focused on technology. Kulipotelea itaseni kia Ndizi TV, ilitaliane Mildred Momanyi.
Yake gima umwanche murigereria aina rabete kagokorekana ase university eri ya Kisii ase aboro kigwa abayago se chief freshers chabete chigo ikirana ase nsemeria erinda kwanekanga kwagenderia bale konyora chisemi jobunaro chepi chagete kego trend online timaite gosene yekene ngomoro kiwa naro igetibwe ase university ya Kisii kabegete uniform ye high school bata baibolimbara baibolimbara roba they astinka barabatindi baranyorenga talingane yanga ya mubulite ngano moiboli omubeterete nga beke uniform egitogende matukuru mumuromo nene usomwana mutangi ngora ya itera bali kegero maitu moiboli mbona kunya kwegero boiboli nabara kagenga bona koirete form 1 ntianga chi school y'oboroso bati kwagwe chi school chianga chi school ya secondary gali akaitenga uniform nere se school elia ye university ase kolene ndori kuba mochi no gutamanya Frida kabisa lakini kolende no busoko ko mwana ogwekero ko mubekera chianga bune chi Frida igaba ibulimba bwene tebara abolia bara na kwara tegero mwana ogo ibulimba ro maite bategotegera bana baya ndenga mwana wikobe kwamanya ko mwana ogo kwara motegera nari kia kwanira urakwanira by the way asikolende Frida no turato kogenda sumutimo komo keto kwira nanto beto kumurikira rero bolito ase amagazeti nsema yane ni gonda benko murikira gazeti ya Daily Nation ainje the Standard to suka to basakonyegera Ndizi TV obwansu bw'omuguzi. Asige kabondo enyumo yale gutaguka twayagakire kayenke batomorembe igekoreto buya ase kenyoro amasikani aba into byao bigusikwa kera obosera bwenka nugo kutebania kene nakonyorekana korenga nigoro moiweri obwange to bolimo otagetekene obwanjani bwale gucwereka ntwabolera Pastor Gideon Girokenda banga babatamu kubacana asenga tikuri myaka abakunyomana rero babacane nabakumenyomana imyaka 50 etire banyare ko bakomocana bo ibas chingwana na Girokende ebikoro byabo byakanito uko mochana koroko ngoli mumura nabao teba bagusinga boterere mboli mumura eyente nene nkelinga bamuko bacana ekero mwanyorire oro ribaga na bumande mugo cyamo mwanyora riciburi yo kubacana ko enka yale kugwa ntwayesira yabeire ensera obuya bwenka enkeria kare buya abumogoko abantu bakobasika nande barombiya more nabono asa monchirulio yemerubiri ya Ndizi TV rusa enka yao na Josephat Amisi tomo chako bwati omoroberio obosera bwenka kera litukoria Jumatano ja krense ya monenusu wikera chinse bere nenusu tutenenie omochie ayumwanju wegeta sidi kya Ndizi TV nabogo tubwate wetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net ili kutuligirelia na boigo usonje mirubiri yitwa chinse 24 nyoranka nabo gusonje wetera sesimi yawe yakoboko laptop smart TV iliyo wegokie Ndizi TV obwanso bw'omuguzi. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambia nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapasua vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12
2:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Omwanchumuliriria bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televishoni yao na mbegemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bogo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sichiabisi chito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe asebara ekurwa kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV omwanso bwomugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime oburemi n'obunda n'umuruburyo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'oburemi bw'ekerero asa abalimi bonsi imeyaliro balia gusina beire ngo batebya nga oburemi n'obunda naboigo oburemi netsiro nabeire ngo gotalia imeyaliro balia gusitumera n'abalimi ao asto gusangana gukwana mange obunda bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri ao gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde binge imanye oburemi bw'omugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi bw'oburemi n'obunda oyogotera butambiri tukolia chimaine ense mone nusugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho okaletera amangana mange igoro y'oburemi nande nigongo gotebya nga teka ne irio tware oburemi obonene elindo onyara ko bagokora oburemi nabo gotwara ikiginge gesinini kurinde okoro oburemi bosomete nando nyigotete endagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwokoyeria endagere yo niganeti egetunguo kore para igochigwerete nganyare boyekire chinsaga oburemi n'obunda Jumanne chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati to ande bakasomo le mimo boli na ki akora mabera yanyara ko bagwansa iga asegati yaito ntubwata abantu bali n'oburema n'abantabwa mbabwata amagani yabo mbabwata ebyegwa mbasomete naboigo mbatagitama baga asemeremo na kubwatisibwa asubugima bwokera lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkerikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumuruburyo bw'obolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo eliotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali n'obolema ayekwarorire bagotenga kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mugaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima imeya Ndizi TV omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana chingekero
Shomogusi. Nyangwe so ni ngenda tingo kora. Na koire ritime. Kora nyore ngabi. Ore tera abantu simanya kitinge tuabeta. Wanjireyo. Nanjire. Keraritu kori Alamisi. Enseye monenusu ya Maragoba. Echineci ngekero cy'umugusi. Tukuna gukwanira egentekenene no kuinyurania igwa aziteyo nobori ore na mukaye oranyora mangana manzu bunaye oika abantu baitu bamanyena n'abagusi bale abantu basomibwe twade chisemi chinyinge lakini mbabwati insoni buneto buna okwerega obunobukano obukano bwagatumekire engagi nyani cyareko yagiye baba jajiye timoni jo magazine beni na igule beni Maragoba maukuru nsara maya patina bagubuleba engenchende umuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asenga kiriaro ninga kiegochigocha kira rituko lia Aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberiyo yokwera Numwiroroye rituko ria Ijuma chinsa isano ne mocha mugaso nasiko gichana Omokunguzyo mazyo myaka yako manya barwero semo mwana Okunguzyo mazyo myaka yako manya barwero Mwana wembe bakaboli omwana wenguko ngaye Ndizi TV Ubwansu bw'omugusi. Mwanchumurilia on Ndizi TV kukwani mene asentunda yende imemurubiri wensakia astokuba tukumurikira amagazeti kuni ngukumanyinga nigo mogene icho alenjera gocha karawekirana ase studio na wekirana nabo kumurikira amagendro yewodilia yagesusu ase mambye bono na binkumurikira gazeti ya The Standard abuna botambe ni gazeti ya The Standard page ntangani imurikedete anemono enchera aboro kugwa be school ya Hillside in Russia bandata kuligiwa maega yokoboro wekira bono ega kiwa emerongene na batano nomo igabandrete kuligiwa kubwatekananga no kubura ase goikira bono abayiboli bali ase ebiroro ebinene kubwatekananga no gusira kwa bana babo ase nchira eyo oroboti rumurikire ase obwagale imegazeti ya The Standard nabo igo igazeti ya The Standard nigemurikirete anemono igoro yenchira ingusana gendrete asorogongoru ya rwa Mount Kenya kubwatekananga n'umurebwense Dr. Lemruto kwenda korosia abasani ensemo yari katika shagwa kali bidiro kubwatekananga na endrete ase orogongo oruo Toskebo siyoika ase page ya kabiri gazeti ya The Standard nigemurekerete anemono igoro yenchira abakoli emeremo ase chikaunti baendrate gwetera amakongu amange kubwatekananga nokonyorwa gugwakanwa gwechibesa chibose emishara y'abakoli emeremo ase wikira bone emiti enyetatu bataranyora chibesa chiabo Epeji ya kane epeji ya gatatu gazeti ya The Standard ni molekereteane mono okubura kwendo eyamo endonere ndate kuligwa yobete kusira kurwa se egetikelia gechingiti choro sana pose sense mo echingiti choro sana chemyete Masai Mara ase wikera bono iga endo ywe ndate ose simba ndate kuligwa kegima ezengo bwatekananga nokubura kwa yani okubeka amagima y'abamenyi borogongoro lya Rwamara ase arakungu ase kulende mbanda tekweligina kone kinganko enyora bale epeji yakane gazeti ya The Standard nigie murekerete anemono amakongo abayibuli banda tegwetira kubwatekananga nogotamanya ase abana babo bale nigo abayibuli ase skuru ya Hillside in Russia bali ase birero ebinene kubwatekananga no kubura kwa bana babo
asikubwatekananga nonyanga no moibori oyomo kurwa ase ensemu eriebose eanko y'omwana oyomo nigo ari ase ebirero ebinene kubwatekananga nigo ng'ina omwana oyo abetega gukogwetera asuburire bwa leukemia na isenere akaba gukwa omwaka oyomo okubwatya bono omwana oyo niga alinge ntakana ase ise eanko yakonyora abere kumuira buno omoibori kurinde omwana oyo kurinde kubwatekananga nomuliro oyo mwana utamanyiri ase ali bono omoibori oyo nigo ali ase ebiriro ebinene nigo alenge ebiriro na nugo chana konene chingaki amasabo abetega kwaleniwa ase nsemeria ya Endarasha ni kanisa ya Presbyterian anemono ase babete bakolemigwa anemono kuwatekananga nogusira kwa bana abo toskebosio goika ase page nkubwate page ya gatani gazeti ya The Standard niyo tebanga serikali nebwenderete kuira egetambokero kubwatikananga nemerero yabere kwenekibwa ase skuru ao kurukulilia ase gazeti ya ose ase TV yao gazeti ya The Standard ningotoro chinga nenjera omuliro beto kwenekibwa ase ensemo eyo ase bono obotuki bogenrete anemono kubwatikananga no gukoko botukano kwa bana ase enseme yo sobotuki turuchinga omotuki kurase ke kyombekelia DCI ekrenete asokora obotuki epeji ya gatano nemo gazeti ya The Standard ni emolekerete anemono igoro yobosaganwa nebibago byekerengo kelia bosaba bebuba Al-Shabaab asensemiria mpeketuni asabanto emerongo etano no moba bete bagusiria amagima abo sechinga gichiria omo enkoyo yali kogosoligwa ekerengo kelia kya World Cup nigo abasaye babiri bali okora amatemwa aliya KCSE George Chege na John Munene bandate kuinyura buna amangana yuwa beteka kwene kigwasa babeta bantabange babeta bagusiria amagima abo asenchera etali engia page ya gatano na kabiri gazeti ya The Standard niye molekerete mono igoro yoko nyorwa kwenda na wechibesa chichi county ingana abere gotike chi county ase ara Kongo ase wikira bono iga chi county ndete wetera amakongo amangu watkananga no konyorwe chibesa chichi county inu majority leader we ward bosewe bunge elia ya Nairobi akorokunga Peter Imawatok ani mono akoranga amakongo ndete wetera kubwatkananga no konyorwe gwechibesa echo epeji ya gatano na gatatu egazeti ya The Standard ni mulikerete enchera siasa chigendete kwenekiwa asorogongo rwa Mount Kenya asewikira bone gachinsemo chire isato ensemo ekoa Uhuru Kenyatta okoboko uyu kabiro mura yonse Uhuru Kenyatta ensemo yende ekomoa Rigathi Gachagua okoboko nensemo yende ekomoa Kimani Ichung'wah na Ndindi Nyoro na Mwangi Njuri okoboko kubono igoni gukubagikana kwa bere okane kigwa asenseme yo ya yorokongorwa Mount Kenya ase ensemo yabara korokana bakorana Uhuru Kenyatta babira korokana ngani go barachi komo Kalonzo Musyoka okoboko ase obochori bukubwati Togoskabosio epeji ya gatana tutikate asingusana no ere imeyoro kongoro Mount Kenya yani peji ya Kianda niyo Rigathi Gachagua tebanga kiro kyanke ndate ko barro ene tarigochi ande ayuna mange na buku imanye wetera suko some gazeti yao ya The Standard mancho muri ile atyankwali ni wikase gazeti ya Daily Nation epeji nentangani engane mwamu eirobo litogabu nigoro yobuaga chi bwereri gosasensemeli yo komento kwaga chokwa SGR ekero muri kibigazeti ya muri kitengani gobo bisibo gendete koene kigwa ase edili yaberege kubekwa gati ya Ruto na Boigo ensemeri ya China ase obwasioko botaraba boko bekwa ngakemero bilira bekego ikiraniwa elinde kwaga chwa kwererie kwega se page yentangani ne muri kirete omoro belyo moya
o university funding model bokwana na chibesa guchesa boroki wase kerengo kiligechi university ase serikali yaberige kwemukiye gitambukiro nabo igo ochaka gukora amonteliane nasibabere bakorosia chi committee ibere ekyo kira kikoba kikoligereria emechando wose okwemurunganiko kwabere gokweneke gwana aborokia abayiboli nabo igaba bwatani bande bechisemye page ya 5 na kabere ane murikerete engane yo ase oboime baigase page y'entangani ne murikerete igoro yo bochori bo mwaka bwekiri bubere 2022 ase bali gose bali barange no muraibense Dr. William Ruto nabo igo muraibe kyamagia ODM Raila Odinga babere bakwenekanga bachiko bakwenekya edil obosi obwo choli obwo igase page y'entangani nemurikerete ngaki abakora imirimo be serikali babere bakonyorera engeri yabo ukinigwa ase kirengo gichimi kyenda 40 kera omutinyi asegika kemyaka ene eyo yabeire kegweta ase page y'entangani boigo mwanchi murigereria nemurikerete ngakibono amabolio agendete kuboligwa anene akubwatikana nomulero yobete kogotiboka ansensemeli ya Endarasha sepeji ya kabiro mancho muligerelia nemurekete Dr. David Koech yobete kagweso kebene na boigo okwanera igoro yokoligia eliogo elirira beri kobwenia oboroire winyamoleo gose AIDS ekero yabetege kwane kiwanga chinga kyabeteka gwesoke na gukwanira iguru yelyo nigo ya mubetereti abeka gwetigia emerimo kurwa sensemeli ya Kenya Medical Research Institute Kemri kubwatikana ngani igo abeteka gukwanira iguru yogo discover elyogo helirabe likobwenia enyamoleo nanyana bo nigo emurikidete obokoreri bwaye chinga ki abete gakobera sensemeri ya Kemri na kigoika abete akagosiria ubugima bwaye tagakwemanya amange iguru y'umuganoye na ali abete kagoikirane nabakwegorera gazeti ya Daily Nation page ne ya kabera se page ya 3 mwancho murigereria ane murikirete ngaki mu prime cabinet secretary Musalia Mudavadi abete kagokora bene tarayaye oika asenseri ya Namibia hasoko mwakera ekoko murabikia magia ODM Raila Odinga linda ko enyorera ekirugo ky'obonyakirugo ase chinse cyobo mabo Africa nigo Mudavadi enekire gochikotanira chinsemo nabo igo koligeria Raila chikura nabo igo ko enekyanga obeire ga ko enyorera obubuibo igase page ya 3 ane murikerete amabolio agenda takoboligwa kubwatikana nomulero obete kogotiboka asensemeri ya Endarasha asekorenda bakwani ababere bagwesoke nabigo gukwanira engane eyo eyeire abarakigwa 20 noyomo gosiria obugima bwabo asikorenda botutukano bagenda takwanekigwa magega yo moraiwe ensem akwanekanga abana babete bagosiria obugima bwabo ni 15 asekorende asensemo ya Yeriga Digashagwa abeteka kwenekia nga abana 50 na babere mbamanyiria asebale asikorendo monogeli bwe serikali Isaac Mwaura abeteka kwenekia nga abamenyi borgongoro batige kwena na orbot kwike serikali yabeire kegukwanira iguru yokobora kwa banabo nanyana bo nigo mwibulio ya mabeteka wesoke nabo igo okwanira alitukelia ali abeteka kweneki wasaenegetinga omwana oye oyo okorunka na endogende skuru oyo nigabeteka gukwanira ngakigati aborke babete bagwesi kirerasi chinyumba cyukoraro mubaso ikage kweneki wanga engane neroro etaringe endonge nanyana bo nigo yanekiringa omo oyibulio ya omwana abeteka wakirwa esime chinsa inye cyamaragoba ase abetega ko enekeligwa nga omulero obeire ko gotibuka asenseme yo botukimbuka ndata korekana ase omubali omanene bwe serikali arabeka ko ikirana asenkendu elinde go chaka ngokora postmortem ase page ne yakane mwancho mulikirelia anabaige page ya 5 nchimulikirite boigo
obwagachi bwa SGR anene okugaligwa nabo igo comment kana kogendera korosia ereri korwa sensemeri ya Naivasha goika sensemeri ya Malaba asomra ibinsa berega kwanikia ng'anigo abeire kago bwatrana n'enseri ya China linde kwanikinga obwagachi ubu mbogendete kohenekiwa nanyabo niga yaberege kohenekiwa nga ase obwagachi ubutangani korwa sensemeri ya Mombasa goika Malaba nigo chibilion chabete chigutumika M50 neyemo koska bisigo ikase page ni ya gatano ni yene getinga agwikera ase agose nigo ereri yera chikoba kegusira nene ase obonchiriria akorenta ebintu korwa sensemeri ya Nairobi goika sensemeri ya Uganda eyo era chikoba gekweneke nga obonchiriria ngokolekana buri asenchira ya bwango nonyinabo trabage kweneke gwanga chibasi chabete chigutumika ase ere obwagachi bwereri ntangani ngaki chabete chigutumika gukira bono igana inde mirobeli ke serikali iri yabekire erinde kweneke nga chireli chabete chigutigerunjira ngo ikera chire omoeli sensemo yobwagachi nabo igo echinde ngogenderirwa chire ase page ya gatano nalimo mwancho murigereria ne murikerete ngakibono umuraibense aberega kuru ogochika obo tukigo kolekana nabo igo ababwatani gusaba bisakura sensemeri ya DCI koimukiria egetambukero abo bisakura sensemeri ya KTDA magega yo gusira wechi million chime isano nemo onyana boni igo muraibense nabo igo mokonyo ye babeire bakuriera eira abarimi bachikoba bakuimukia igetambukero nabo igo gukora amonchirio ase kemerigi chae erinde gukinya okonyora kwabo gwetera gukinya ligori irie chae ase page ni ya gatano na kabiro mwanchu murigereria ne murigerete omoroberio o new funding model as ensemeri University ase aborki okora University babere bakori eira guchaka gukora ukorobekana onye serikali te guchikuimukia egetambukero nabo igogo kora amonjere mu waziri w'ekisemi Julius Migosi ritukore igoro nabetega kweneke nganigo arosirie e committee eyera bekego kigosangereria ebirengerio kubwatkana no morobiri yo nabo igo kweneke nga amonjere abeire kago korekana ase page ya gatano na kabiri boigo mwancho murigereria ne murikerete igoro y'abakori emirimo be serikali ngakibono babeire bakonyora osibabere bakomenterwa okonyora kwabo asekerengo gichiringi chimikianda emerongene na isano nemo askera umutinyi asegika kemyaka ne mwancho muliye wikiragabu nongo ikira omoelio bwo kumurikira amagazeti litkolia rero gotaka kwimenya mange nabo kwegurira amagazeti alibwanchete ilindo esomie asowime Mwanju murilia Ondizi TV abunotora watakogenda ase umutimoko omoke kulende fidakara bakakwirana na bakwirana no mogeni umutangani ase mambi ijabono tobasa gusuka tobasa konyegera Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi omwanchu muliriya bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyemo sukoira chinsa chao na kuliriya televishoni yao na mbegemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire zimi ase namba notisano na ibere inyisato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase
ase email ya ndiztvnews@gmail.com. Voigo na bugotonyora ase mitandao yaito. Buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News. Nabo ogututarira sikiabisi chito ekyo kirebo cy'obwekiro ya embassy ekero kogenda nyakoe asebara ekurwa kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV omwansu bwomugusi asegati yaito ntobwata abantu bali nobolema n'abantabwa mbabwata amagani yabo mbabwata ebyebwa mbasomete naboigo mbatagitamabaga asemirimo nakubwatisiwa asubugima bwokera lituko inyura obolema igoro bole inyura kerema nkerikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumuruburyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali nobolema ayekwarorire bagotenga kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV. Butambe kuruwo muchubo songo edukane ye muyuka ekoni ibintu byugutumika nyumba ibyukoni asiduka okwagachira ibyubulimi nibindi binge imena isiko yorogonkorwo gusi Owuru Superstores Limited bunabono koni abarinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni nibindi binge koni abari chichuma cyukwagachira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro nebindi binge nigo bagukubugorya omusigo ekero kwagorire goikabuo asegeka gichinse 24 beka eoda yao ku Rwanda nsiyasure ensiweta usobatarire imeyo muchubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisi usuba Kirisimi Asikinambichi Owuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Asomwa Kenya Owuru Superstores yonyolevi ne no mwana w'icanga cha mitumba kirajya abana amo n'abantabanere na nigota gitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabaye ntambe asago kireteire gisiri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende RBN Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba kuna bono chianga chi abana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chi mitumba baka ntubwate bikoro tobone gantu introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mogoja sa Mama Tefi Mitumba munyara ko mukwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo watire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntuwanetia baligereri bali siko bali batete guchaka biashara bachicha se Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga na kibawanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 se Mama Tefi Mitumba kwanyorere karoboto kere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyo cy'ubusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells ayudo bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia gose kogendrea obonchore bwa mitumba inchumwa Mama Tefi Mitumba Bells
Garnet Electronics niko bakoletere ehofa yiriguririo gusamura asabako koneli chiuva chifridge chitibika tibintu binde aseriguri ryansekegima niko bakonya ebintu buna bono chi vacuum cleaner chiri cyo gutumeka sinka na bwigo ni chire cyo gukorera ubonjirya mbabwata chi fridge chi bathroom scale chi cooker chi coil amone chi birika chiri cyo gutumeka estima chi microwave washing machines chi TV chi hoover chi vasi chi dispenser mbabwata bibarabara biri byugutira yani fans